Feumaidh gum bi rudeigin am measg na h-uile càil seo. 'S dòcha gun lorg sinn preusantan. Seall air seo, an glòbas sneachda, cho brèagha. Gabh mo leisgeul, dè tha seo a' cosg? Dè an aois a tha thu? 13. Tha thu fada ro òg air a shon, tha mi duilich. Ro òg? Nan cuireadh tu dìreach air ais dhan sgoil far an d' fhuair thu e. Duilich. Trobhad, Louise, tha sinn air falbh. Woohoo! Hiya! A bheil thu a' dèanamh ceart gu leòr? Tha an eallach air a bhith orm fad an t-saoghail, gun stad! Ugh! Tha mi air a bhith aig an dotair a h-uile latha, ach chan urrainn dhi càil a dhèanamh dhomh. Ugh! Chan eil fhios agam dè nì mi. Ugh! Tha sin uabhasach. Cuin an do thòisich iad? Disathairne a chaidh. Ugh! Às dèidh dhuinn a tilleadh às na bùithtean. Chan eil an t-seachdain agamsa air a bhith ro mhath a bharrachd. Tha mi air call comas na h-ionnsramaidean ciùil agam a chluich. Chan eil mi ga thuigs. Ged a tha mi a' cluich na notaichean ceart, tha iad a' tighinn a-mach às an òrdugh ceàrr. Cha mhòr nach canainn gur e làmhan cuideigin eile a th' orm. Chan urrainn dhòmhsa cluinntinn ceòl sam bith, sgreuchail no binn. 'S urrainn dhomh cluinntinn daoine a' bruidhinn, càraichean, a h-uile rud ach ceòl. Chan eil sin a' dèanamh ciall sam bith. Cuin a chuala tu ceòl mu dheireadh? Beagan às dèidh a bhith às a' bhùth air Disathairne. Uill, fuirich gus an cluinn thu seo. Air mo shlighe air ais bho na bùithtean air Disathairne, thuit mi far mo bhaidhc gun adhbhar. Nuair a dh'fheuch mi a dhol air ais air, cha b' urrainn dhomh. Mise, am balach as fheàrr san sgìre. Ò, mo nàire. Gu fìrinneach, chan eil thu air dad a dhèanamh air a' bhaidhc bho Disathairne sa chaidh. Tha sin uabhasach coltach ris an t-seachdain a th' air a bhith agamsa, seachdain dhona gu dearbh. Tha an saoghal agam air a dhol gu dubh agus geal. Tha e air cur dragh mòr orm oir chan eil fhios agam an e meadhan-latha no meadhan-oidhche a th' ann. Cuin a chaidh an saoghal agad gu dubh is geal? Nuair a dhùisg mi air madainn Didòmhnaich. Tha mi duilich a ràdh nach eil naidheachd glè mhath agamsa nas motha. Chaill mi an àithne a thug mo sheanmhair dhomh mus do bhàsaich i. Tha i air a bhith anns an teaghlach agam bho àm armachd nan Seumasach. Thuirt mo sheanmhair smart, fiù 's gur e bhon Phrionnsa fhèin a thàinig i. Chan urrainn dhomh innse cho duilich 's a tha mi faireachdainn. Siuthad ma-thà, Louise, innis dhuinn cho math 's a bha an t-seachdain agadsa. Ò, chan eil gu diofar, uaireigin eile, 's dòcha, tha rudan agam ri dhèanamh an toiseach.